Kei te tāmi tonu te kāwanatanga i te tino rangatiratanga o te kōhanga reo ki te whakahaere i a ia anō me ana kaupapa katoa. Koia te pūtaketanga mai o te hīkoi a ngā kōhanga reo ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i te rā nei, arā, ki te whakatakoto tono ohorere. He mana ko te reo! Inā te nui o te kaupapa, mā te Kīngi Māori te take e hāpai, e kawe atu ki te Taraipiunara o Waitangi. Kei te hemanawa katoa mātou i ngā ture mai o te ao Pākehā. Kāre hoki mātou i te tahuri atu ki te poipoi ngā mokopuna ki te whakatō te reo. E kore taea e koutou. Kua neke noa atu i te 170 tau koutou e ngana ana, kāre i tutuki. Tukuna katoatia mai ki a mātou ngā rawa e tika ana hei whakahaere i tā tātou kaupapa. Ahakoa te mātao, neke atu i te 1,000 i whakawhāiti mai ki Te Whanganui-ā-Tara. Ko te nuinga i haere mai i ō rātou kōhanga reo, i ngā kokonga katoa o te motu. Kei te kī mai ngā kōhanga reo o te motu, me whakahoki mai te kaupapa ki roto i te ao Māori. E noho ana te kaupapa i roto i te ao Pākehā kua kūraruraru katoa. E ai ki te kerēme, kai te whakaiti ā-mahi, ā-ture hoki te kāwanatanga i te tino rangatiratanga o te kōhanga reo. Ā, he taonga te kōhanga reo me te reo Māori, nō reira me tiaki te Karauna. Tāmi ā-tikanga, tāmi ā-ture, tāmi ā-aukati kia noho kē ko te kaupapa Māori e āngi ana e te kaupapa Pākehā. Te Minita, tahuri mai ngā taringa, whakarongo mai ki a mātou. Anei rā mātou, te whānau o Te Kōhanga Reo, e mea ana ki a koe. Ka taea e mātou, mātou tonu te whakahaere ki tā mātou e mārama iho ai. Ko te whāinga matua, kia tū motuhake te kōhanga reo, ki waho kē atu i ngā ture whakahaere i ērā atu o ngā whare kōhungahunga. He kaupapa nā te Māori i whakatū, mā te Māori anō e whakahaere. Ngāhuia Wade, Te Karere.